Naaiv mbuo mienh muoz. Mv deix se la'haux lorqc, naaiv nzueic gorx oc. Mv deix nor mv zeiz yie mbuo nyei. Naaiv se a'baeqv mbuo nyei. Naaiv se gan zunv naaiv ndoqc hlan ndoqc hlan mingh. Ninh mbuo deix zungv gitv naaiv. Naaiv oc, za'gengh gitv haic, nzueic haic nyei. Ninh mbuo deix naaiv ninh mbuo saa, zuangx saa duqv horpc. Gan zunv naaiv ndoqv mingh. A'hneiv naaiv yie mingh gaeqv hlauv nzuonx mingh zoux hnaangx zaang oc. Gaeqv hlauv nzuonx mingh zoux hnaangx zaang siqv. Deix yie zoux, yie zoux nor mbuo mienh muoz mbuo aengx mangc oc. Naaiv, taux ndau za'gengh buatc nzueic haic nyei. Naaiv za'gengh maaic duqv nyaanh camv aqv ih hnoi. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung mbuo zuangx maiv zuangx orqc. Naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung mbuo maiv duqv zuangx dongh mv deix la'haux maiv zuangx. Yie mbuo naaiv za'gengh nzueic haic nyei. Naaiv maaih yietc naamh orqc, maaih yietc naamh ndaauv naaiv. Ziangh duqv gitv, biouv ziangh duqv gitv haic nyei. Ndau wuov mbuo mangc, ndau qaqv, deix za'gengh aqv, nzueic aqv. Mv deix orqc, nzueic, mangc faaux wuov jiex mbaiv siqv nzengc wuov maah. Mbuo mangc faaux mbaiv siqv nzengc orqc. Wuov jiex jiex wuov. Naaiv, za'gengh camv aqv ih hnyangx. Naaiv oc, mbuo mienh muoz, dangh yie yangh mv bung faaux. Dangh ndau, ih ziux diqv dien mv deix. Yie mbuo naaiv dongh hnangv maaic jai haic nyei dongh mv deix la'haux aac. Ih hnyangx nor beiv duqv ninh nyei jaax-zinh funx deix nor, beiv duqv jaax-zinh funx deix nor mbuo zungv maiv gaengh hiuv duqv. Naaiv taux i jiex hnoi ndau wuov 7 hlaax, 7 hlaax 8 hlaax, 7-8 hlaax nor mbuo cingx daaih gaeqv duqv. Naaiv hnitv yie mbuo zomv bix daaih zuov loh, naaiv maaih ga'zaqc nimc nyei. Naaiv gorngv taux ninh mbuo horc maiv gorngv nimc camv aqv. Wuov maaih ga'zaqc ninh mbuo daaih gaeqv liuz naaiv mbuo nyei yietc zungh nor se zungv mingh liuz mbuo nyei mbu'ziex zong nyaanh aqv. Naaiv, weic zuqc hnangv deix nor i jiex hnoi yie mbuo aengx zuqc daaih zuov. Maiv zuov nor maaih ga'zaqc nimc oc. Haaix zanc zungv maaih ga'zaqc nimc zungv yie mbuo naaiv. Mv zungh nor maiv nangc jangx oc, maiv nangc gitv. Naaiv maaih i buo dauh zungv mbuo kamv zungv kamv mv nzengc aqv orqc. O, ga'naaiv maah, nzueic guaav maah. Naaiv waac. Deix lorqc. Oi, ngongh nyanc. O, Naaiv za'gengh gitv haic, camv haic oc. Naaiv mbuo yiem ndau mangc oc, ndau mangc, mangc siqv nzengc ni. Naaiv yie mbuo naaiv heuc zoux la'haux. Mbuo mienh muoz, maaih deix mienh muoz yiem huaav Sapa huaav zungv zuangx camv haic maah. Lauh zungv buatc siqv nzengc orqc. Ninh nyei guanh naaiv, la'haux se jangx guanh lorqc, lorh-gorc se jangx dueiv. Mv zungh nor mv nangc gitv. Naaiv lauh mbuo zungv buatc siqv nzengc naaiv. Zoux fenv oc, haaix dauh mienh muoz mbuo oix nongc daaih zoux fenv nor se gunv heuc yie mbuo. Mv zungh naaiv maaih, yie kaax, maaih yietc diuh, i diuh, buo diuh, bei diuh, biaa guqv siec, maaih siec diuh nquaah. Siec diuh nquaah gunv cuotv camv nyei. Yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, siec, hietc, nduoh. Cuotv naaiv nduoh nquaah biouv. Nduoh nquaah biouv maaih siec diuh naaiv deix la'haux ndiangx, la'haux guaengv. Naaiv zoux duqv hnangv nor deix camv se zungv ndortv liuz mbu'ziex zong wuov gong, mbu'ziex zong nyaanh cingx daaih zoux duqv hnangv nor deix. Mbuo yaac aengx weih, yaac aengx zuangx, aengx daaih mbietv dongh hnangv ninh mbuo faix, ninh faix wuov hnangv naaiv yietc diuh diuh wuov ninh maiv gaengh cuotv naaiv mbaeqc nor se ndau buoqv ga'hlen buoqv dorngx oc, ga'hlen buoqv dorngx se siex daaih hnangv nor wuov giemh, za'gengh hnangv giemh, yiem giemh nyei dorngx se hnangv giemh nor. Guonv naaiv hitv ih zanc zoux daaih mbuo aengx mbietv mbietv mbietv. Ih zanc maaih wuov duqv camv, mv deix la'haux gox maaih camv daaih mbuo mbietv dongh mv buov, mbietv daaih opv zengv miev maiv cuotv ni orqc. Hitv mbuo mangc miev maiv cuotv naaiv hitv nor mbuo maiv zuqc mbietv naaiv ni. Haaix norm dorngx zungv hnangv nor deix. Naaiv za'gengh nzueic aqv orqc, mv deix ndie. Aengx faaux ndau. Ndau nor ziouc sou setv mi'aqv. Ndau, yiem ndau mangc nziec se za'gengh ndiev mbuo dorngx ninh nyei guan se haaix lauh zungv mbuo baav zungv buatc siqv nzengc ni. Siqv nzengc. Naaiv, ngongh yie la'bieqc aac. Haaix dauh heuc aac? Maiv gorngv ngongh bieqc nor. Hov, yie mangc gaax. Yangh haaix norm dorngx bieqc? Nor haaix maaih mbaeqc haaix. Deix haaix zanc daaih gaeqv mbaeqc orqc. Naaiv ninh mbuo se liouh zengv dongh mv deix ndiangx ndau nor maiv gaengh zuangx camv. Yangh ndau guaaic mbuo. Zungv naaiv maaih i diuh cuotv, za'jang cuotv deix. Hlauv, dangh mbuo gaeqv ndau deix hlauv maah. Mbuo gaeqv nzuonx mingh zoux biouv longh caux zengv. Mv faix lorqc. Hlauv nor wuov. Dungh kuv dungh kuv. Zoux hnaangx zaangh. Lamh hnaangx zaangh se yietc kuv kuv ndaauv deix. Dorh gaax yietc diuh diuh zungv yaauc maah. Duqv, laengz zingh mbuo mienh muoz daaih mangc norm video oc. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc hnangv. Ih hnoi yie mbuo daaih ndau hlauv haaix naaiv, daaih mbuo gaeqv deix hlauv dorh jienv nzuonx mingh zoux hnaangx zaangh. Yie mbuo dorh wuov naaiv mingh zorqv hnaangx-zaang bungx bieqc naaiv hlauv ndongh mingh yie mbuo daaih zoux an ndau douz ziqv daaih buov wuov. Mbuo dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc ziex nor, deix i jiex hnoi yie zoux yie ziouc an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Mbuo dangv zengv mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. A'hneiv yie mbuo mingh gaeqv ndau deix hlauv.